L'imitation de Jésus-Christ, livre 3e, chapitre 21. Qu'il faut se reposer en Dieu, par-dessus toutes sortes de biens et de grâces. Le fidèle. Il faut, ô mon âme, que vous vous reposiez toujours dans le Seigneur, en tout et par-dessus toutes choses, parce qu'il est le repos éternel des saints. Faites, ô Jésus infiniment doux et plein d'amour, que je me repose en vous par-dessus toutes les créatures, par-dessus la santé et la beauté, par-dessus toute gloire, tout honneur, toute puissance, toute dignité, toute science, toute pénétration d'esprit, toute richesse, par-dessus tous les arts, par-dessus toute la joie et tous les divertissements, par-dessus toute réputation, toute louange, toute douceur, toute consolation, toute espérance, toute promesse, tout mérite et tout désir, par-dessus tous les dons et toutes les grâces que vous pouvez faire, par-dessus toute la joie et l'allégresse qu'une âme puisse recevoir et sentir, enfin par-dessus tous les anges et les archanges et toute la milice du ciel, par-dessus toutes les choses visibles et invisibles, par-dessus tout ce qui n'a pas ce que vous êtes, ô mon Dieu. Car vous êtes bon par-dessus toutes choses, ô Seigneur mon Dieu. Vous êtes le seul Très-Haut, le seul Tout-Puissant, le seul dont la puissance et la plénitude soient infinies. La seule souveraine source des douceurs et des consolations. Vous êtes le seul souverainement beau et souverainement aimable. Vous êtes le seul rempli par-dessus toutes choses de grandeur et de gloire, et en qui tous les biens ensemble et dans leur souveraine perfection se trouvent, se sont trouvés et se trouveront éternellement. C'est pourquoi quelque chose que vous me donniez, que vous me révéliez de vous, ou que vous me promettiez, si ce n'est point vous, si je ne vous vois et ne vous possède pleinement, tout cela est trop petit, et ne saurait me suffire, car mon amour ne peut jouir d'un vrai repos et d'un contentement parfait, s'il ne repose en vous au-dessus de tous les dons et de toutes les créatures. Ô Jésus, l'époux bien-aimé de mon âme, ô amour très pur, et le souverain Seigneur de toutes les créatures. Qui est-ce qui me donnera les ailes, Psaume 34, verset 7, d'un vrai dégagement pour voler jusqu'à vous et pour me reposer en vous? Ah, quand sera-ce qu'il me sera donné de m'occuper pleinement de vous et de connaître combien vous êtes doux, ô Seigneur mon Dieu? Quand pourrai-je me recueillir si parfaitement en vous que, transporté par la force de votre amour, et ne me sentant pas moi-même, je ne goûterai que vous d'une manière ineffable, et qui n'est pas connue à tous? Maintenant, je ne fais que gémir, et je supporte avec douleur ma malheureuse condition. Car il se présente dans cette vallée de misère plusieurs maux qui, le plus souvent, me jettent dans le trouble, dans la tristesse et dans l'obscurcissement, et qui, par leur obstacle et leur distraction, par leur attrait et leur embarras, m'empêchent d'avoir un libre accès vers vous, et de jouir de ces doux embrassements dont vous honorez sans cesse les esprits bienheureux. Laissez-vous toucher de mes soupirs et de tant de maux qui me désolent ici-bas. Ô Jésus, splendeur de l'éternelle gloire, Lettre aux Hébreux chapitre 1 verset 3, consolateur de l'âme dans son exil, ma bouche est sans parole devant vous, et mon silence vous parle pour moi. Jusqu'à quand mon Seigneur différera-t-il de venir? Qu'il visite son pauvre serviteur et qu'il l'établisse en joie. Qu'il tende la main à un misérable et qu'il le tire de toute l'affliction qui le presse. Venez, mon Dieu, venez, parce que sans vous, on ne saurait avoir un jour, ni même une heure de contentement. Car vous êtes ma joie
et rien ne peut me rassasier sans vous. Je suis réduit dans la misère, je suis comme un prisonnier chargé de chaînes, jusqu'à ce que, montrant un visage d'ami, vous me rendiez la joie et la liberté, par la lumière de votre présence. Que les autres cherchent, au lieu de vous, tout ce qui leur plaira. Rien ne me plaît et ne me plaira que vous, ô mon Dieu, mon espérance et mon bonheur éternel. Je ne me tairai point, et ne cesserai point de crier, jusqu'à ce que votre grâce revienne, et que vous parliez à mon âme. Jésus-Christ. Me voici, je viens à vous, parce que vous m'avez invoqué. Vos larmes, vos désirs, votre humiliation, et la contrition de votre cœur m'ont fléchi, et m'ont ramené à vous. Le fidèle. Et j'ai dit, Seigneur, je vous ai appelé, j'ai désiré de vous posséder, étant prêt à tout mépriser pour vous. Car c'est vous qui m'avez excité le premier à vous chercher. Soyez donc béni, Seigneur, d'avoir traité si favorablement votre serviteur, selon la multitude de vos miséricordes. Qu'est-ce que votre serviteur a de plus à vous dire ? Il ne lui reste plus qu'à s'humilier profondément en votre présence, dans la vue continuelle de son iniquité et de sa bassesse. Car il n'y a rien de semblable à vous dans toutes les merveilles du ciel et de la terre. Vos ouvrages sont souverainement bons, vos jugements sont véritables, et votre providence conduit toutes choses. Genèse 1, Psaume 18, verset 10, Sagesse 14, verset 3. Soyez donc loués et glorifiés, ô sagesse du Père. Que ma bouche et mon âme vous louent et vous bénissent conjointement avec toutes les créatures.